Okay, never mind. So, equilibrium resultant force is 0. Okay, in mind, kalau this 0, it could still be moving at constant velocity. Okay, or stationary lah. Stationary, we use the word static equilibrium. Okay, so in the case we have 3 coplanar forces, kita tahu bila kita tambah, we draw the vector diagram kan, 1, 2, 3, inilah jumlahnya kan. But since now we know that it is an equilibrium, which means the jumlah is kosong, which means when we draw, you go back to the same point, which means we have a triangle. Okay, and this is a vector diagram, there is no point O in this diagram. Okay, sama yang seperti sebelum ni, always confusing kan, especially when dia gerak sini, lepas tu pergi sini, and then you want to change your velocity. When you draw the diagram, it has nothing to do with this point, and this point is not in the diagram. Because the diagram is just for you to add or just a vector diagram lah for us to calculate the diagram. Okay, so you see the first example. The question actually is bukan the forces, just potong yang the forces lah. It's actually just 3 forces. 3 Newton, 2 Newton acting on the point are in equilibrium. Find the angle between the 3 Newton forces. Tiada gambar aja, tiada apa-apa. Bukis. Vector diagram. But is it possible for it to be parallel gak? No. 3, 3, 2 tak mungkin kosong kan? Yeah. So you draw a triangle of forces. You don't actually know the direction, but We know. we know that these 3 forces, when you draw a we can draw a triangle. Sebab at the Yang same lengkap. point. Not because of the same point, but because equilibrium. So the 3 forces, when you draw it together, you go back to the same point. That means you can draw a triangle. Okay, so how does a triangle look like? Doesn't matter lah, kamu tak tahu pun dia berarah. But 3, 3, 2, 3 lebih panjang. Macam sebelum ini boleh tak? Sebelum ini, Kan dia punya length sebelum ini kita represent cari the dia punya resultant force ataupun kita cari dia punya relative velocity. Sebelum ini kita tambah ataupun tolak force kan. Belum kita ada buat benda ini sebenarnya. Ya ini lain sikit, ini ada 3 force. Dan ketiga-tiga force-nya in equilibrium. So kita boleh buat satu segitiga. How you want to draw? Itu sama kaki, Sama alright? kaki, Yeah. sir. But how are you going to label the direction? Like this. In sequence? Yeah. In sequence, so pergi atas, Bawah. ini pergi bawah, ini pergi Dan Kalau terbalik sir, terbalik sini. tidak apa lah. Atau apa? As long as in sequence, satu round lah. yeah. Satu round. So 3, 3, 2. What they want? Angle. Angle between 3 and 4. Oh, boleh macam. Can you find the theta? But is that the answer? No. No, kita apa? Find the theta dulu. Oh, tetanya di situ. Oh, yang There is the theta, but that's not the angle. 2, 3, and 4, 6. That's not the answer. Di sini kan kita. Guna apa? 3 side. Ada 3 side, cari angle. Petua sin, petua bos. Oh, yes, sir. Apa? Guna cos. sin, sir. No, Sin, cos. Cos, sir. Cos. Ada Sin, tiga. you have to have at least one angle. Yeah. sin So, opposite Cos. to side 3. cos So, 3 square. 3 square Plus and Two square. minus 2. over 2, 3, 3. terus. Oh, sebab. Lagi pula. So terus kasih Bawa Ya. berikutnya Side. kalau aku tu. B kuasa 2 Biasanya apa? tambah C The original. The original formula is what lah? Terus kan? C square equals to A square plus B square Ya. minus minus Tu 2AB tu AB cos cos A C. C. As in the angle across Yeah. your C, mesti C. Di mana tu square tu? Maksud if you Oh, want the right. angle C, you take the other two side yang bersebelahan, minus yang bertentangan, bagi dua dalam bersebelahan. Okay, memanglah dia nikam lah. So the press calculator get 38.9 degree, but is this the answer you know, right? Tapi kita, okay. is this the answer? No. Oh, Berapa ya. tu, sir? Kita kan yang di bawah. 38.9. Equilibrium. No, between 2, 3 and 4.
No. No, sir. How do you measure the angle between two vectors? Page 1, page 2 ke page 3 nanti. Between two. Tadi kita cakap Bapak, Mr. Said, you need to revise all this. Yang anu tuh, sir, yang kita buat 38.9. Tak boleh tak? The angle between two vectors must be measured. Di mana dia mesti measure? Apa yang di luar? Dari X. kita kenapa kali? Sorry, balik baru kamu susun kan? Vektor. Kita mesti ada daya sih. Ya, itu vektor. That's not vektor daya ke apa. Okay, kalau tu vector. Ni? Angle between two vectors. Must be measured. Kau kena buat cerita lagi. From starting No, point. kata from starting point. Alright, is it from starting point sekarang? No. Alright, it's not from starting point because this is starting point and for this one, but it's not starting point for this one. So what should we do? Mas tadi punya kita. Just Kasih? negatif. No. Cuma kasih starting point. Di kasih aja. Okay. So where's the angle? This one. So 180 minus Itu kan. Itu kan. Oh, itu jadi starting point-nya. because yalah sebab because this is in this direction kan. Kita panjangkan. Nah, supaya kamu nampak begini, oh iya ini starting point begini lah maksudnya. Ya. Jadi mana sih kita mau pastikan di situ starting point? Because bukan starting point, nah just that you have this vector and you have this vector. Where's the angle? You have this two vector, where is the angle? Di atas. Yang begini kan ke begini. You think about it. Yang mana yang logik, sini ke sini? A ke B? Kalau kamu mau measure angle. Iya Iya kan? kan? Di antara dua daya. Ini starting point tak enggak begini. But because we draw the triangle, the theta is there kan. Theta di sini kan. Jadi itu garis lurus lah tuh. Yes, of course. So, that means the angle is 142. alright, 141.1 Alright, next. Okay, sometimes you have this question. And tapi macam pernah kita tengok soalan ini sebelum ni kan, lebih kurang. It's difficult because what we have is berapa force di sini? In static equilibrium, so we have one tension here, one tension here. And one Can you assume it's the same? Okay. Tensionnya cannot lah. So ada T1, Gitu. T2, and of course you have T3. T3, which is actually same with Ke bawah selagi. Enggak. MG. Iya. Okay, actually is because kita tahu lah, because it's static equilibrium can make it faster lah. Sepatutnya kena buat lagi T sama mg kan, pasti mg kan. Ya. Okay, tapi di static equilibrium maksudnya sini pun mg lah. Kan T-nya sama dengan mg. Okay, so we can do by using resolving normally. Draw a free body diagram. Put in the angle. Ada angle kan? Di atas. If the angle is here, so the fastest way to bring it down is by zigzag. Ya. So this is 60, this is 30, this is T1, this is T2, and this is mg. Okay. So since we know it's in static equilibrium, we can use F equals to ma. Kamu mau buat mana sana? Vertical, horizontal? Horizontal. Horizontal, F equals to ma equals to 0 kan? Or since it's static equilibrium, maybe faster we just do like this. Di sini bukan Kena.
atas. Kita tahu T itu horizontal lah, horizontal. Horizontal langsung. Kita tahu T itu Enggak, kira-kira kan. cos sin, Cos. cos 30, T1 cos 60 plus minus Minus equals to 0. 0. Okay. In static normally kita boleh begini lah, which is sum of fx equals to 0. Sum. Sum fx. Hasil tambah. Sama juga lah, if f equals ma equals to 0. Don't need to solve because we can see this method. Because itu pula sum of fy also equals to 0. So untuk ini kita ada apa? Kita ada mg Ke bawah. mg Ke ke bawah bawah, lah, K minus mg, Tiga. manakala T2, T1 dulu lah. T1 Sin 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 60 minus Sin. T2 sin 30, right? Ya. Right? Ah, Right? ada lagi. Plus. No, sir. Plus. Kejap, sir. T1 ke atas, T2 ke atas. Yang kita pilih sistem ke atas lah nih, sir. Dia bukan ke bawah kasih. Yang mana? Di Itu? atas dia pula. So kita pilih positif ke atas kan ke bawah. If you use ke bawah, then mg positif, the 2T will be negative lah. Ya. Ya. Jadi ke atas. Ke atas, T positif, T2 positif, mg negatif kan? Also equals to 0. Can you solve this? Boleh kan? Actually, there's only two unknown, T2 and T1. Right? So either you arrange and then you substitute lah. Okay, so that's one way lah. So we can see boleh, but very long. Kejap. Okay? Dapat? Don't need to do. Yes. Selesaikan nih, sir. No. Worst come to worst, selesaikan lah. Okay. But in this case, adakah ini memenuhi situasi tadi? We only have 3 forces. Yang di FY itu nggak pilih direction kan? Pilih. Cuma saya nggak tulis sih di situ. Oh iya kan? Sorry. Maaf. Itu nanti sih, sir. Aku nggak tulis. Okay. Instead, we only have 3 forces. Yeah. If we have 3 forces and it is in equilibrium, if we just take the diagram lah, we know that we can draw a triangle. And once we draw a triangle, it's so much easier to solve. Yeah. So draw a triangle involving these 3 vectors, and then very carefully bring in the angle. Tinggal. Once you get there, you can solve. Okay, because we know T1 plus T2 plus mg equals to 0, because it's in equilibrium. Okay, try to draw the triangle, bring in the angle carefully, and then you can solve very quickly. Okay, try it first. Kan ada 3 kan, T1, T2, T3, mg, kamu susun dia, jadi balik satu triangle. Oh, buat triangle. Remember the direction doesn't change ya, the direction is still like this, and like this lah. Oke. Nah, kamu percayakan kamu susun balik dia supaya dia segitiga yang segi. Then you bring in the angle. Once you get the triangle, then it become very easy. Konsep juga. Jadi MJ itu se-MJ juga. Iya, mg. Kenapa dia berlawan? Pas itu se. Okay, your diagram. Nah, angle. What does your Macam lebih soalnya. okay, good. Saya dapat segini. Why does your direction no longer follow what is original? Okay, good. Tapi sebenarnya yang sekarang Tak apa, yang kita pelan.
Okay, you don't change the direction lah. Just tapi panjangnya kamu boleh adjust, kan? Because that length actually represent the magnetic field. Boleh rotate juga kan se. Tak boleh rotate. Tapi dia nak tahu pun dia. Maksudnya kalau MG ke bawah, maksud MG mesti begini, kan? Tak boleh pula MG jadi begini. Okay? So T2, maksud saya begini pak kan? Let's say lah kamu draw kan, okay, MG ke bawah. Saya berlawan satu sebelah. You want to draw what? T1 T1 plus T2 equals what? Okay. Nah, terusnya. T1 begini kan? Ah, Then draw T2, let's say draw T2 begini. Then say, oh MG beginilah, masalah lah because we know MG is like ini kan, so kamu adjust lah. Itu saja maksud saya. Alright. The direction must still relatively the same. Lagi. Okay, angle-nya dia lah, bawalah pelan-pelan duit. kejap se. Ah. Saya kena berfikir. 60 mas. Kan ada deh. Agak saja. Jangan agak, jangan agak, you just kira dan juga tengok dia. 90 kan. MG goes down. You start with what you are very sure. Contohnya is ni, I will draw T2. Yes. Then label back the original first. The original here is 30. Jangan buat assume. Okay. T1 di sini. Where is 60? 60 is here. Right? Pindah dulu yang originalnya. In this case, this is 90. Saya dapat lain. Kan? Kena di dalam ke sudut tu se. Kejap, now your MG is not. Memang pun lain sebab sudah lain kamu punya apa? Kamu punya direction. Mana ada vektor yang flat? Kamu tengok 3 vektor tu Pak. In fact, kalau kamu rasa susah kan, it actually helps when you do like this. Macam say variable. You break it apart first. Ini. Then you susun kepada sini. Nampak tak? Nah, if not, kamu akan tergerak dia punya apa. Oh, gitu kan. You cannot change the direction. So in fact, it is a 90-degree triangle, which means it's very easy to solve. Kan? Okay. So the Jadi first yang step is satu adalah 30 yang mana? atas. This is 90 ya? Because this is horizontal and vertical. Ini sebelah atas. Bukan 60 kaya. But how you get the 30? 6. Can you get T1 30 from original? I don't I think kan so. 60. Boleh lah, of course you can say, okay, this one is 60 lah kan? Ya, this lah ya. This 60. Nah. Kayu kira kan semua 180 kan? Semua di dalam 180. Iya, boleh juga. Pas itu suka. Yeah, so you solve it, it be actually fast. Directly you get actually. Bisa dulu semua. You want T kan? Sebegini pun. If the other side will be T1. T1 is 60, okay, and T2, okay. Good. Right, if from the other side, your MG plus T1 plus T2, okay. Ataupun T1 plus T2 plus MG. Macam lagi senang angle-nya. Sama je. Sama sih. Sama je. Here you get 60. Sama juga se. Sama lah. 30 di bawah. So your T1, your T2 to T1 angle is Tak, wani buat yang diagram kedua. 90. kedua. Tapi You get di 90? atas. So why you put the mana T2 cak? at the root 2? Tiba dia di mana? Atas ke bawah? Oh, okay, you're right. Sama. Jadi kenapa? 90. 90 kan? You get 90? Careful the angle, careful. Kalau kita kena apa sih? Mana? Itu pula apa? Itu apa? Cari panjangan, macam cari panjang sih. Ya lo. Cari The vector diagram. The vector, the length of the arrow represent the magnitude. Full stop it. And the direction. The length of the vector represent your magnitude. Sekejap. Dapat tak sudah segitiga dia? Nine. Okay. So if I just redraw it lah, senang sikit. Too many things.
T1 In square. fact, it is just a 90-degree triangle where this is 60 and this is 30. This is MG. This is T1 and this is T2. So just choose trigo lah, trigonometry. 3G kah tu sir? 3G. MG, what dia put? Benci. The M become a 3. 30. Yes. Iya kan? Model dia. Okay, so for example, to find T1, T1 cos 2 square root MG minus T2. tapi tidak ada T2. Trigo lah bang. Ya trigo. Kita cari dia punya magnet. Tujuh ada M nggak? Ada M kan? M is 2 kilo Ya, kan? 2 kilo. 2G lah actually. Ya, 2G. 2G dikasih pendek sama. Benar trigo je lah when you have this, when you have hypotenuse and this one. Because we are not resolving kan. Okay, so if you want to be careful, then just be careful lah. Itu je. Cos or sin? Sin. This and this. Sin 60. For what? Boleh sir? juga cos 30 pun boleh. Iya, cos For the 60. If you want to find T1 dulu, T1. T1 and 2G, you want to use 30 ke 60? Terpulang. You want to use this angle or use this angle? Itu pulang kan? Terpulang lah. T1. Kalau kita mau 30 But mesti we cos kan? need to choose the Panjangnya. Cuma ada kan? Choose the Ini MG. arah. Di bawah kan sin. oh, Vector. Di bawah kan sin. 2G cos 30. Di bawah kan vector. sin. Di bawah kan sin. You're talking about positive negative. Positive Kalau sin di negative mana? Di bawah. when we're dealing with Dia punya sudut. Direction. parallel Formula sin. vectors. Gimana? You're not dealing with Formula parallel sin. vectors. Eh? Oh, mana-mana dia boleh. Macam mana? Sudah sama ada cos 30 ataupun sin 60. Itu bukan tukar. Ini kah? Oh, it's Di easy to gravity do. It's just a 90-degree triangle. Paling basic, form 2, form 3 sudah belajar. No, Apa ya? Kamu mau guna apa? Single cos. Sin. Okay, it's not. Apa Apa yang kamu tulis itu? Oh, okay. G-nya berapa? Atau you write one per. 781 kah? Hmm? G-nya. Sin apa A1? Okay. So you either So kalau use. guna tan so You don't use tan because tan you remove T1 and T2. So, gunakan If you have T1, you don't have T2, you have 2G. Kan you have hypotenuse in this case lah. Okay. This trigo nih, simple trigo. So if you use cos 30 will be 60x. T1 over 2G. That's all. Udah sudah solve. Oh yes. So, saya terkejut. If you use sin will be sin 60 equals to Sama yang main. sama juga T1 over 2G kan. Jap. Okay. Mau duduk sekali mau. Iya betul. So I got T2 11.3. Use what? Sin. Sin apa? Satu per kan kau buat? Sin apa? 1% kan? Mana bukan satu persen. Sin apa? Sin apa? Sin 30 ke sin 60? Sin 60. It's not sin 60. Oh, T2 is not sin 60. Apa ini kalau bukan 1%? Ini persen. Mana ada satu If persen? you use 60, it's going to be a cos. Maksud Itu bukan saya sin. begini, kalau salah kan. For T2, Maksud saya kau tentangkan begini kan? Ini sini ada ini panjangnya. sini. Iya. Nah itu yang Ini maksud. sekarang kita panjangnya ini. Sudah ada. Jangan Iya, kita lagi. nggak tahu. you use Kan ada proportion berapa kan? Iya. Dengan this is Senang boleh original definition of sin. Lukis balik ke sini. Senang boleh aja senang satu yang nampak. G. Aja. M-nya kan Sudah lukis balik. M-nya ini. Kalau Iya. minyak exam Berapa segitiga ini kah? Iya. Ustaz lagi. ada Setengah. Oh. Udah setengah. Saya tersesat sih. Yeah. No, you should know sudah. What's the use of trigo? The very basic trigo ialah bila kita ada segitiga 90. Nah, itu yang kita. Iya, bawah segitiga 90 banyak. Mas, kos Kebetulan dia 90 because there's a 60 and a 30. Enggak ngambil Tadi 60. saya mau guna formula net.
Jangan. If you use formula MS will be 1 over 6. Tak perlu lah, Mak. 31 is Tak perlu lah, Mak. 17. You should know this basic thing already. 31 is 17, sir. Takkanlah kamu yang senang kamu lupa. Apa Sudah tuh? pos. Saya tak hafal kalau saya. Itu kah? You should know sudah. Begini. Kos biar mana? Sebelah sini. Iya. Saya Ah? tak Kos. Kosnya suka Sini. hafal kalau Jangan terus. Kos sebelah sini. Kita fungsi sudah. Sini lah. Di sini. jadi tidak boleh pakai formula aja, Tangent sir. ialah ini. Bisa sama depan yang gitu. Semua mengadirukan diagram so. Oke, Kalau mengenai saya itu ada diagram lah. Kalau saya cari ini kos. Iya. Kalau cari ini sim. Iya. Kalau setelah Ini punya original definition of trigo kan. Yang mana formulanya saya tidak tahu. Amin kalau begini. You must know cos ialah yang mana bagaimana. Berarti orang. Oh itu saya tahu, sir. Then cukup lah. Now you have a triangle where you have 2G, you know. This is 90. So boleh guna basic trigo saja, tak perlu betul cos. Betul cos boleh guna 90. Ini 90 Kan? nih 30 tambah. So you want to use 60 kan tadi? Kita pulang. 60. 60 di sini. Aku tuh kan dari ini. So? MC ini kan aku sendiri. This one and this Ini untuk one. pengiraan ya, kalau untuk yang So it's a sin. Kan? ini untuk yang So sin 60 equals to T1 bahagi 2G. Salah. Kita lagi 1. kok tetap kan sebenarnya kan untuk semua pengiraan itu terbilang ini kan originalnya tapi istilah Betul not lah, nanti kamu kita dulu. Bukan, susah juga. So, Karena kamu pusingkan dia, nanti minggu kamu mana mau tengok? Macam semua bukan saya dulu semua jadi bagian dari saya merasa. kenapa kamu tak boleh lukis dia mirip tapi dia masih 90? Mengadirukan kan? Terus Kita mau lihat yang T1. Oke, dari itu kan kos saya. Konsepnya ialah hari itu kita ambil dua vektor kita tambah. ini Nah, equilibrium. Ya ini equilibrium bila kita ada 3 force dan uni kalau dia equilibrium dia ada 3 force kita boleh buat satu triangle yang mudah. So selepas ada triangle kita boleh solve dengan sangat mudah lah. Berbanding dengan kalau kamu buat yang tadi sigma fx sigma f1 boleh juga dibuat tapi sangat panjang. Okay, so this two. Just put the what we want. F6. Just put the answer here lah. Yang terakhir. This is F is 50. R is 56.6. This one F is 7.7 and R is 11.5 Newton. Sekejap lah, Alice. Look at your triangle. Apa triangle-nya? Buat triangle lah kan? Sorry, sir. Why do we do triangle? Supaya mudah berpikir. Sebab ada, no, you have to see the condition first. Because there's three forces and it is in equilibrium. Alright, so we have W going down. W, this is F, and this is R. So, tak boleh bahkan kita terus assume dah 90. Okay, look at it carefully. This angle is between R and F. Look back at the diagram. R and F, Oh, ya, it is 90. ya. Alright. How about W and F? W and F 60. Susah sedikit. Is it? Normally you do yang kamu buat begini kan? Kamu buat begini kan? Iya. This is 30 kan? Iya. That's actually W and R. Tapi W and R. saya kasih So, cari lagi yang lain. Boleh juga. F dengan N, F dengan W. How do you find? Di sini. How do you find 60? From the original diagram. From the original diagram. From the original. Boleh juga. 30-60 sir. But be much faster lah. Ya, kos ini kita selalu buatkan ya kita. Oh, ya, ya. Okay, so once you get that, boleh sudah. Oh ya kan, 30. Jadi sini 60 lah. You correct lah. Jangan terus assume dia 90 lah. Look at the situation. Thank you.
Boleh guna pattern tu. Sebab R di sini setelah dia hypotenus. Hypotenuse yang kita ada W dan F. F. Nah, R Oh, nya F, hypotenus. ada F. Boleh juga. Okay. So since here is 30, which means this is 30. 30. W vertical, F horizontal, so this is 90. F we can use tangent. Kan? Tangent, ya. Tangent 30. Whereas R you can use cos 30. No problem. R. Dia pos 30. Yeah, cos 30. R per W. Tangent 30, F per W. Bukan cos tu W per R kah? Yeah, sorry. Thank you. Yeah. Cos. This one Mama 5 sorry, bukan yang 5. Oh ya. Lebih cepat lah, boleh juga. Cepat. Antara W dan R. Gitu. Nah, sekali lagi yang penting apa? Kamu tengok soalan. Yang ini ada apa? Dia lebih dari satu segitiga kan? So masih equilibrium. So kalau yang ini hanya bezanya sikit, ini TAB, ini TAB, ini TBC, dan yang ini dia tension juga, tetapi kita tahu akhirnya dia akan sama dengan 2G kan, sebab yang ini dia di equilibrium, so lebih senang teruslah. Kalau tidak kita kena buat TB sama dengan 2G lagi. So syaratnya 3. So 3 non-parallel vector, sebab resultant force 0, maksudnya 3 vektor ini bila kita lukis dalam satu urutan dia akan membentuk satu segitiga. So 1, jangan tukar arahnya. Panjangnya penting ke tidak? Penting. Tidak. Panjangnya sama ke tak dengan panjang talinya Tidak. bila kamu lukis? Tidak kan, jadi sisi vektor diagram kan untuk kamu bandingkan dia punya magnitude dan juga arah kan, itu vektor diagram, that's all. Okay, mungkin jangan terkeliru dengan panjangnya. Sudutnya kadang-kadang pindah sajalah yang ikut dia. Kalau 30 itu letaklah 30 dulu, barulah kamu fikir yang lain. 60 dari mana? Atas. Nah, atas letaklah atas dulu. Bapak kamu fikir banyak-banyak nanti tersilap. Sudah. Udah Alright. bukan. So in this case, ialah sebab ini menegak. So in this case 60, and ini 30. And Automatic. kebetulan ini adalah 90 darjah. Okay, easier to solve lah. Okay, 2G. Okay, manakala C pun sama juga, tetapi untuk di sini tension ini akan di sini. Ini akan ke sini dan ini akan ke sini. Yang ini MQ darab G lah. Okay, so lukis segitiga macam bukan 90. Okay, segitiga kedua pula berhati-hati. Ada kata 90? Bukan. Tidak. Kan? Okay, yang ini MQG. Kemudian kamu lukis mana satu? Sini lah kan? Ya. Aku sudah tambah sini. Okay, tapi yang ini sama dengan jawapan dari tadi kan? 9.81. TAB 17, TBC yang 981. So sini yang 98, 1 ini yang TC. T sudut sini 70, so sini 20, sini 30, so sini pun 30, sini 90. Okay, lepas tu guna sin ke kuasa? Sin lah kan? So 9.81 sin 20 TCD sin 120. Okay, so MQ 1.88 kilogram. Okay, next. Polygon of forces. If more than 3 forces dan juga dia masih equilibrium, bermaksud yang kita tahu keempat-empat, kalau 4 lah, apa akan berlaku kalau kita cuba lukis? Contohnya kita pergi P
and then Q lebih kurang begini, begini, dan bila dia tambah S sebab dia equilibrium maksudnya Kosong. Balik di tempat. Tambah. dia apa konsepnya? Sama arah semua. Kembali. Dia sama arah as in sequence lah. Bila kita tambah balik S, kalau di equilibrium, Kembali ke tempat. Start. Ya, Starting. Kembali Sebab? ke starting point. sebab Zero. apa yang zero? Resultant force. force. Resultant force-nya zero. Okay, berarti ya. QRS lah. But of course untuk pengiraan, normally it is much simpler just to use Fx equals 0, Fy equals 0 lah. Tapi dari segi konsepnya mungkin objektif kan. Okay, center of mass lebih kepada calculation. Center of mass of a body. Sebelum ini kita selalu anggap benda itu satu titik saja kan. So di sini kita mula suka tengok benda itu sebagai satu bentuk yang panjang dan sebagainya. So di manakah jisimnya tertumpuk? Okay, so we call center of mass. Center of mass of a body is the point where the whole mass is assumed to be concentrated. Mungkin lebih biasa kita bentuk. Kalau bentuk bulatan ke silinder ke, di mana kita assume dia punya center of gravity. Kalau macam piring kan, di tengah-tengah kan. Alright. So, kalau di uniform lah dengan syaratnya ini G. Bagaimana dengan sesuatu yang panjang? Di Macam pembaris, Sama juga. tengah-tengah juga lah. Okay, so this one for a shape lah. Okay. Kalau untuk sistem involving a few mass, kita ambil begini ya, X bar. Kamu ambil setiap jisim darab setiap jarak. Kemudian kita jumlahkan, kemudian bahagi dia punya jumlah jarak ke jisim lebih logik. jarak. Jisim. So subscriptnya MI, XI. Bukan tak boleh kat. Ini macam statistik. Kamu darabkan semua jisim dengan jaraknya bahagi dengan jumlah jisimnya. Okay. But we must choose reference point to measure from supaya kenapa sigma m ini akan menunjukkan yang lebih berat akan lebih penting ke kurang penting. Penting. Lebih penting lah nama. Okay. Nanti kita tengok contoh. Itu kalau straight line lah. Kalau XY plane maksudnya ada X ada Y lah, sama juga. So ini sigma M darab X. Ini sigma M darab Y. Ini subscript sajalah MI XI, MI, MI YI, MI. Yang sebelah tu tak ada sigma tu. Ada. So, okay. Itu center of mass. Center of gravity pula, center of gravity of a body is the point where the, kalau gravity, weight of the body X so for small object macam kamu ke, saya ke, buku ke, center of gravity equals to center of mass. Jadi benda apa yang tidak sama? Mungkin benda yang sangat besar, gunung ke. Center of gravity Dia center of gravity mungkin berbeza dengan sikit dengan center of mass. Sikit. lebih kecil ke? Dia mungkin berubah sikit. Benda yang sangat besar lah, gunung dan sebagainya.
Maupun pernah nampakkannya ada gunung sebab dia punya jisimnya kan, jadi gravitinya ke atas bukan ke bawah. Gravity gunung ke atas. Sebab gunung itu sendiri sangat berat kan. So di atas jalannya bila kamu letak sesuatu dia akan pergi ke atas. Oh di Iya mana tuh banyak ya? kejadian begitu sih. Enggak. Sebab gunung itu sendiri ada jisimnya kan, dia punya ada tarikan gravity. Oh itu kak puncanya. Tapi yang bola tuh untuk kan, benda kecil cermin begini dia tadi sini. kita anggap sama. Oke, so Boleh, ya. masalahnya X itu adalah suatu jarak kan. So kita mau ukur dari mana lah. So contohnya kita ada jisim bumi dengan bulan. Lah, boleh. Rasanya center of mass dekat bumi ke dekat bulan? Bumi. Bumi. Sebab bumi Lagi berat. Lebih besar. berat. Tapi kita mesti ada sistem dulu. Find the position of center of mass system. Kita mau ukur dari mana lebih logik kan? Center Ukur dulu. dari bumi ke ukur dari ya mungkin kamu rasa ukur dari center kan, tapi di mana centernya? Di bumi. Center. Kan kita mau satu center, kita mau cari di mana ini kan. Tapi kita mau ukur ini X ini terus kata X ini sebenarnya you must have a reference point to measure from. X adalah satu jarak. Bukan di persilangannya sih. Iya. Dari mana? Titik persilangan. Persilangan enggak. Persilangan, tapi kita tidak tahu di mana. Garis. Kita ambil titik tengah. Garis. Tapi dia kan nggak sama dia punya itu. Nah, ya dia di garis ini. Tetapi sekarang kita mau gunung formula. So apa itu X? Jarak. Jarak dari mana? Dari From pusat kedua-dua. Pusat kedua-dua. Macam mana kamu mau ukur jarak dari kedua-dua? Antara dua. Ya ini sampai sini ini adalah distance 3.8. Kita mau cari kedudukan center of dari mass. Center of mass. Kan. Gravity satu. Dari mana? Bumi ke? Dari bumi ke X. Oke. So kita itulah kata kita yang pilih choose. Okay? Sebab kita tahu dia lebih dekat dengan bumi, so we just choose. Let's say this is how we measure our X. Choose the center of mass. Choose the center of mass of Earth. Apa-apalah reference point lah. Kan? So kita sebenarnya mau, sorry ini bukan X, ini X bar kan? Ya. Kita mau kedudukan X bar. Jadi kita akan guna apa? Jumlah kan semua jisim dengan jaraknya bahagi jumlah jisimnya. So bermaksud jisim 6.0. atau kita guna simbol dulu. Jisim bumi kita guna besar. So apa? M besar darab dengan X. Yang kecil. Bukan tam. Jarak dari X bar itu. daripada reference point kita kan? Iya. Di mana reference point kita? M kosong. M besar kan? Iya. Bermaksud M kosong. Sebab kita sedang ukur daripada bumi. So jisim bumi darab jarak bumi daripada bumi sekosong. Okey. Tetapi jarak bulan jaraknya yang dibagi oleh D itu kan. Jarak bulan daripada titik yang kamu pilih. Distance inilah. lah tuh. D. Iya. Okey. MD. Bahagi Bagian M besar tambah M Tambah kecil. M kecil. Okey, baru kamu masukkan nilai. Thank you. Apa nilai? 5.99 sih. 5.99, Untuk salah kelas. 4.6. Iya, ada 6. Kuasa berapa? 10 kuasa 6. 6. Ya. 4.63. From from Earth. Earth. Maksud lebih dekat ke dengan Earth? Lebih
Cak. Jarak antara mereka 10 kuasa 8. Dia 10 kuasa 6 dari Nah, Earth. jauh. Bulan Lagi dekat. lagi dekat. Dekat dengan Earth lah. Dekat. Ya, sebab Kuasa 6 kan. dekat dengan Jumlah jarak kuasa 8. Dia kuasa 6 daripada Earth. Dekatlah dengan Earth. Kalau Moon kuasa 2 lah. Iya. Kalau Moon kuasa 2. Apa? Kalau dia dari Earth tu 4 kan. Ini 60, itu 80. Jaraknya 80 di antara bumi dengan Bumi dan X kuasa 6. Kalau semuanya kuasa 8. Ya. Kalau bulan pergi X. X Lagi kuasa jauh 2. lah. Jauh kah? jauh. Bulan PX. Bukan begitu kah? Tolak lah, bukan bahagi. Bagi jarak. Kuasanya bukan dibagi. Tolak. 4 eksponen kedua. 4.6 eksponen 6. Okey. Jarak maksud jarak bumi Terus. bulan dari situ masih kuasa 8 kan, bukan Ya. kuasa 2. Yes. Tapi anu sir. Cari X. Itu ditolak. Iya, X bar. X bar. So dia punya Ada apa ni pun? dia Apa? punya unit meter kah? In this case, kenapa di meter? Sebab di bawah kg, di atas kg darab meter kan. So, Kg kali darab ini meter. Kenapa? Dia di bawah kg. Di bawah kg, di atas kg darab meter. Oh, ya meter yang Kenapa 74? kg yang besar. Dekat 38. Masalah Ini apa? calculator. Jangan terkeliru yang mana kecil mana besar. Salah tekan calculator. Tapi aku tulis Mungkin yang kuasa M itu. kosong tu kan. Betul sekali. Okey, cuba yang di bawah itu. Yang di bawah adalah dalam Oh, ini obat. XY plane ada 3 jisim 2 kilo, 0.5 kilo, 3.0 kilo. Iya. Kalau tekan dia. Okay. So pisahkan sebab dia dalam koordinat sistem guna saja titik reference sebagai 00 lah. Oh. So, Reference. dia X bar dan juga Y bar. Weba. So akhirnya sebab dia satu titik kan bagi dalam since you're using coordinate using XY lah. Okay. Dekat dengan Bukan 2, 0.5. X kamu 1.29 1.09. Dekat dengan 3 betul. 7 Iya. 1.09. Dekat dengan 3 kan? So, X-nya lebih dekat dengan yang 3 dengan 0.5. Yalah sebab sangat berat kan. Mana kalau Y-nya hampir di tengah-tengah. Ya, situ sih. Nampak sebab di atas 3 di bawah 2 dengan 5. Lebih kurang di sini lah kan. Nampak Satu 3 per- benda ini tengah-tengahnya di situ. Tapi dia lebih dekat dengan yang 3. Dia lebih dekat dengan 3 sebab 3 itu berat kan. Ya. Di bawah tidak. Gravitinya. 2.5 aja. Okay, next. Ini pula ada dua titik 0.2 kilo, 0.5 kilo di atas satu pembaris, tapi jangan lupa pembaris itu sendiri pun ada jisim. So pembaris punya jisim letak di mana? Tengah juga. Terus Letak di tengah-tengah. So in this case ini meter ruler 0 hingga 100 cm. So maksud itu ngam-ngam di 50. sini. Dia tanda 50 dan jisimnya 0.3. So ini kita ukur dari mana? Senang. dari Permulaan lah kan? iya. Dari permulaan kosong lah. Iya Okay. sih. Center of mass. Start. Terus sini start. Okey. Itu yang 0, 20, 60 maksudnya itu 100 cm lah kan. So jawapan ngumpul cm. Straight line kan jadi. Siap kah? Straight line gitu. Tadi meter. Bukan meter. Meter ruler lah tapi tandanya 100. Maksudnya 100 cm Ya, lah. yang dulu juga Oh, kalau 1 meter, 100 meter 100 guys. cm. 100 meter begitu aja. Satu Panjangnya kilometer lah. 100 meter. Untuk kan Dia tak sampai. dari pecut. Tak banyak lah yang lupa saja. Jadi yang 0.2 kilo di 20. Boleh mesti guna meter kah? Atau boleh guna cm?
Guna CM boleh, tapi jawaban akhirnya CM lah. Sebab kamu kena tengok setiap formula fisik, kamu kena tengok. Dalam kes ini sebab dia sigma mx bagi sigma m kan, kamu kena tambahkan semua saja x. So kalau semua CM masuk boleh. Tapi kalau kamu work begitu, F darab sesara itu kena meter. Kalau kamu mau guna unit, joule. Ini kedudukan kan, so bolehlah semua pun boleh guna CM. Joule kalau work. So dia sendiri punya di 0. Sorry, ini 0.5 di 66 cm. Dan dia punya berat sendiri 0.3 di kedudukan 50 cm. Iyalah. Tiba. Dah pemerus ke sini. So di tangga sini jadi dekat belakang. Moment itu kita sudah belajar sedikit moment kan. F darab T. Dekat center dia 0.3. 52.0 cm. Boleh kena. Pada situlah 52.0 cm mark tu. Tanda 52 cm. Kenapa letak marks? Yalah, pada tanda di Oh. Pada tanda di tanda di Dia tadi sudah di sen- pembaris. Market. merah bukan sen? tengah tu dia Rasa tidak di 52 kan, sedikit lagi ke kanan sebab yang kanan itu berat 50 kilo walaupun dia jauh sikit kan. 50. 0.5. 0.5 kilo di 66. Macam hampir sama. Berat lagi ni kan. Dia berat tapi dia jauh. Ya bisa sedikit. Berat tapi dia jauh. Berat tadi tu dia jauh. Kalau ini di sini seimbang. Yay. Itu Syaksa. Ini 0.3, 0.2. Okay, next. Couple. Kamu sebab kamu tak belajar talk kan, kita guna saja perkataan moment. Ingat lagi moment? Iya. Bila kita ada satu F, tetapi pada satu jarak, pada satu center. So F darab F darab T. D lah sebenarnya. Masalah kamu tak belajar talk ni. Talk. Tak. Tapi kamu sudah belajar dari dulu lah kan, tingkatan 3 sudah belajar benda begini kan. Iya. Ya, luas. Ini benda begini ada F darab dia punya sini. Oke. Sebenarnya dia kesan pusing Pak. Ini cuba pusing ini cuba pusing begini. So bergantung kepada magnitude F, tetapi juga bergantung kepada jarak kamu daripada center. Okay, couple sebenarnya dia lebih kurang sama, hanya kita ada dua force, a pair of equal force whose direction is opposite and lines of action is separated by a distance d. Yang mungkin melalui G ataupun mungkin tidak melalui G, tidak tahu. Katakan satu F di sini, satu F di sini. Nah soalannya, adakah is this in equilibrium? No. Kenapa? Sedangkan FF sama. Kenapa? Jarak dari pusat macam jarak F ke G tu berbeza. F tolak F kan? Bentuknya Jarak dia sama, tak sama pun tak apa. Bentuknya pun tak. Ya, bentuknya. Bentuk apa? yang luas. Kan satu F Yang sini, satu F sini bukan dia sudah tercancel kan? tu se. Enggak. Masalah benda ini akan berpusing Iya. kan? Sebab ada di sini. Itu batu ke se? Bisa. Batu ke apa? Tak penting. Okay. Tapi kalau objek ini dianggap sebagai satu benda besar lah, bukan satu koin kan? Oh. Tapi Gunung kalau lah. kita tengok, walaupun sini D, rasanya moment di sini kita tak guna talk lah, kita guna moment saja. Di sini FD kan, kalau begini FD, di sini kamu rasa lebih besar ke lebih kecil daripada FD? Di mana? 2FD ke? Yang mana tu se? Yang
Yang ini kalau satu saja force lah. Ini satu saja force, kita tahu momennya FD kan. Iya. Yang ini pula Tuh. macam tu FD. Tetapi mau tengok betul-betul sekarang dia akan berputar pada G-nya. So in this case jaraknya sebenarnya bukan D. So katakan di sini jaraknya adalah X. Sini jaraknya akan jadi D tolak X. X. So maksudnya F darab X, F darab D tolak X. Ditambah ke ditolak logiknya? Adakah dia pusing dia pada arah sama? Dalam case ini lah. Saya tidak sih. Yang ini akan pusingnya Di situ. si arah jam, yang ini pusingnya Ke atas. arah jam. Arah jam sama lah. Iya, makanya sama. So it's actually dalam case ini dia F darab X tambah F darab Ditolak X. ditolak X, which actually come back to FD juga, sama juga. So maksudnya ada torque ataupun moment, walaupun resultant force in this case F ke 2F Iya. Dua Iya. F. resultant force. Dua. Resultant force. Ya, berapa? FD. Berapa? Satu ke parallel kan? Parallel but opposite in direction. Resultant force Kos. kosong lah. Force. Kos. F ke 2F jawapannya Takutkan kosong. kos. F. Kan yakin dah yakin. So is the body is it in equilibrium? Yes. Body is not Mana? in equilibrium sebab dia ada torque ataupun moment. Even though resultant force is zero. Oh, ya pasal. If you're talking about a big object, objek yang begitu besar, kalau kita anggap objek itu satu titik saja, Kita boleh saja ikut. kita cakap dia equilibrium. Sebab dia berpusing. Okay, we see how are we going to use this to solve. Simple dulu. Okay, so ini untuk bezakan objek yang besar begini, dia akan guna perkataan rigid body. Rigid body sebenarnya ialah benda yang Tidak boleh tak boleh ubah bentuknya. Iya, tetap. Rigid cellulose. Bukan? Sekejap. Equilibrium. Okay. Dia Okay, equilibrium of rigid body maksudnya benda yang kalau paling senang benda yang keras lah, yang tak akan ubah bentuknya. So, sebab kalau kamu guna kertas begini, kamu kenakan daya, dia akan bengkok kan. Okay. Ya Farah? Okay, so apakah dia punya syarat? Kalau dia mau equilibrium, masih lagi pertama sudah tentu dia punya resultant force is zero. Resultant force is zero. So biasanya kalau kita lebih daripada 3 force, dan yang paling senang kita guna lebih dari 3 kalau Oh, segi yang empat. tapi susah untuk lukis kan. So biasanya kita cari saja fx fy equals to 0, kita boleh solve lah. Okay, so we don't have no acceleration lah, so dia tak akan accelerate. no Acceleration ataupun A lah. acceleration. Masalah kita tak belajar angular acceleration memang. Okay, manakala total algebraic sum of moments Close to about any axis is zero.
Algebraic sum ini bermaksud kamu perlu nanti kamu kena tengok dia punya positif negatif. And axis is 0. So we don't have no, tapi ini kita tak belajar pun sini. Apalah tulis saja. No angular acceleration. Maksudnya dia tak akan Maksudnya kalau dia static, dia tak akan mula bergerak, dia juga tak akan mula berpusing. Betul-betul dia equilibrium. I think we go to the Static. first example. Okay, contohnya ini. Kita ada suatu benda baris uniform rod in equilibrium. Dia ada panjangnya, dia juga ada dia punya berat. So dia dibalance di atas dua titik P dan titik Q. RP and RQ. R tu sir normal reaction. Normal reaction. So RP ke arah mana? Atas. Atas. R kita ke atas. Ke atas. Apa yang kita tahu tentang RP dan RQ? Adakah dia mesti sama? Apa sih? Adakah RP dan RQ sama logiknya? Tidak. Tidak. Tidak sir. Sama. Sama. Masa- Kalau tengok, kalau macam- secara kasar, Sebab dia tapi punya kalau macam mass. sama. Mesh-nya sama. Tapi kalau dari pengalaman, kalau kita angkat Baru kita tengok energy tangga, kan. kamu angkat tangga, satu orang angkat dekat, satu orang dekat sini. Samakah dia punya di sini? Tidak sir. Tidak. Tapi bukan dia mesti balance. Bukan api mesti balance AQ kah? Supaya Atau sebenarnya kamu sedang balance apa? Kita sedang mengangkat, maksudnya sebenarnya kita sedang balance apa? Masih balance R-nya. R Kita sedang balance dia punya weight. jisimnya sebenarnya. Kalau tengok logik macam api sama AQ, sebenarnya tidak. Dalam case ini, oke, di mana MG-nya? Di Dia di mana? di Uniform tengah, rod. sir. Di tengah-tengah, so this is L equals to 100 cm. So 50. sini MG-nya. mg, but where is, yang kita tahu sini sampai sini 50. 0.5 meter. Oh ya. Masuk ke berapa? 5 meter. 6 meter. Kan dia 100 cm. Bolehkah sudah soft? Boleh sudah soft. Kita tahu dia mesti balance, and dalam case ini semua vertical lah kan. So sigma F Y equals to Sigma. resultant force. Vertical resultant force Kosong. kosong. Okay. Actually lebih kurang sama dengan benda dulu kan. Hanya dulu free body diagram hanya ada satu objek kan, ada satu titik kan. Sekarang ni dua. Okay, so ia bukan juga dua, tapi objeknya besar. Kan? So semua, but still macam tak boleh solve nah. Because you have RP, RQ, you do have MG, tapi ada dua unknown kan, tak boleh solve. RP tak tahu, RQ tak tahu. Kita tahu jumlahnya MG lah. Apa resultant force? Kita tahu jarak. Okay, so itu kita akan guna Y bar. Y bar, X bar. There's no horizontal force. Horizontal. There's no horizontal force. MG is vertical, RP is vertical, RQ is vertical. Vertical mas. Ya, so cannot solve lah. Tak boleh buat apa-apa. Tak. Kosong sama kosong. Right? If you say fx equals to 0, iyalah. Tapi memang pun tiada pun force. Kan? Because RP is vertical, RQ is vertical. Okay? Ini yang kita ambil yang itu moment itu. Okay, kalau kamu ingat yang dulu tingkatan 3 kita akan buat begini, ni ke bawah, F darab D kan sama. Okay. So in this case we choose, tapi kita sebenarnya boleh pilih mana-mana titik. Which point do you want to choose? Permulaan Total moment pulse. Okay,
Kamu bayangkan kalau kamu about center of gravity, apa akan terjadi? Masih dua unknown kan? Kita bayangkan so if we take the center here, api di sini kan, jaraknya daripada titik yang kamu pilih iaitu di sini, Arfi. kan? Ada kan jaraknya, tapi api tiada. AQ ada jaraknya kan, Ya. tapi masih tiada AQ. Boleh, tapi kamu akan dapat satu equation yang ada api dan juga ada AQ. So jadi simultaneous equation. Okay, but since we can do it about any point, sebab bila dia tak pusing, semua pun dia pusing kan. Bagus kita ambil titik supaya salah satunya akan jadi kosong. So bila kita pilih titik P, api jadi akan darab kosong. kosong. So tinggal satu unknown lah, so senang sikit. So kita tahu total momennya adalah kosong. Boleh? Okay, maksudnya kita tengok kita akan api akan darab dengan kosong, mg akan darab dengan apa, dan aq akan darab dengan apa. Mg darab We are measuring from 0.5 P. P. P ya. Okay. 0.4 Hati-hati. Mg, how far is it from P? 0.4. 0.4. Very good. How about AQ? Q 0.9. 0.7. 0.6. Oh ya, 0.7. OMG 0.2. 2. 0.6 kan 4. 0.6 daripada titik yang kamu pilih yaitu P. Belum habis hati-hati. The next thing is pastikan mana positif mana negatif. Okay. Api of course itself kosong lah, tak perlu. Okay. Kalau kamu tak nampak, sebenarnya kamu bayangkan sekarang kita ambil titik apa? P. Titik P kan? Kamu bayangkan kamu letak jadi kamu di P supaya dia tak boleh bergerak. Tekan dia. Okay. Lepas tu mg ke sini, dia pusing ke mana? Sana bawah. Ikut arah jam. Manakala AQ kamu push ke sini, dia akan pusing ke Lawan. lawan Atas. atas lah kan. So maksudnya ini dengan ini sama ke berlawanan. Lawan. So satu positif satu negatif. Terpulang yang mana Oh. positif mana yang negatif. Saya Okay. pilihlah ke Kalau kita ambil mg yang itu positif, yang ini Negatif. negatif. Okay. Cuba maksud boleh kita sudah cari R Q. mg kau taruh 0.4 IQ bagi 0.6. MG 0.6. Rasa siapa lebih tinggi ya, Q ke P ya? Yang dekat ke jauh? .1 Newton. Macam mana cara P pula? Ambil persamaan di atas. Okay. Perlukah kita buat untuk titik Q? Tidak. Ambil di atas. Boleh juga tapi panjang lah kan. Nanti senang ambil yang sigma F1. Boleh. So in the end kita nampak AQ yang lebih tinggi. Logika. Kalau kita angkat benda berat begini, yang dekat akan rasa lebih berat, Ya, saya baca. ya kan? Coba aja. Cuba. So solve RP tu daripada yang Pertama, guna pertama lah senang. Sebab pertama tu dia punya force saja kan. Bukan 54. Ya. Libatkan Nah, ada 4. 6.54 orang. horizontal. 6.52 sah.
Oh, mungkin 5, 2. Oh. Mungkin sebab saya guna terus. Oh, oke. Tapi biasanya begitu kan? Iya, Terus iya. guna yang dalam yang dia bagi. Mm-mm. Mana? Oke, so key point-nya apa di sini? Bila dia equilibrium, kamu guna momennya, total moment about any point. Nah, pilih titik yang senang supaya hilang satu unknown. Rigid body. Ya, ini ialah apa? Apa bezanya dengan sebelumnya? Nah, ini rigid body kan, kita nampak dia. Rigid Tetap. body. Daya-dayanya bertindak pada titik-titik berlainan. Okay, ya ini semua parallel. What if it's not parallel? Okay, ulang kaji balik sikit lagi. Flow. Biasanya flow dia ada apa? Friction. Ada normal reaction. Reaction. Kalau dia smooth, Ada friction, no Smooth friction, tiada. no friction. kalau smooth tidak ada lah. Tidak apa. Tetapi kalau dia ada friction, ikut B, katakanlah dalam case ini frictionnya ke sebelah sini. Ingat friction disebabkan oleh flow, normal reaction pun disebabkan oleh flow. So sometimes we just combine it and we call it reaction R. Ya. Kombinasi Friction dan R. normal reaction. Tapi kita ambil guna simbol R juga masalah. Ay, nah, iya. So kalau friction ke sebelah sini, RT lah sir. R sana. IT. tujuh lah. Oh, boleh kemana-mana. Lagi bisa simbol Atau notationnya nih, wah, Boleh ke RT sir. A, RT. T FFR lah. is in total. But the question will ask you for reaction R. Oh, ini kan tidak balas. Oke, itu satu ialah flow. Satu lagi ialah hinge. Hinge ialah apa kita cakap? BM-nya. Perikatan. Begitu lah ya, begitu. Namanya begitu. Pintu semua itu kita panggil apa? Melekat. Ini Bukan, BM-nya. ini. Yang dia boleh pusing. Angle. Yang begitu Engsel. tuh. Engsel kah? Angle. Engsel kan yang begini. Iya, Yang Oke. sama lah tu. Rasanya dia punya daya pada arah mana? Mana nih? Oh, gantung kan nih. Dia boleh ke arah mana? Ke Kalau atas sudah benda dan ke yang bawah. ke begini, Bertentangan. boleh ke dia push? Dia pull ke push? Pull. Ya push. Can dia pull? Can dia push? Pull lah kan. No, you can. Boleh ke dia push? Tak boleh kan sir? Enggak boleh. Tarik kan sama lain kan. Kalau kamu push begini, dia push balik juga. Yang begini, Pak. Sebab dia kan tersambung, tapi dia boleh pusing. Dia dia tarik se. Dia boleh tarik lah kan? Dia boleh tarik. Kan maksudnya ikut. Masih. Dia boleh tarik kan? Oh, engsel pandangan Ah. atas kah sir? Iya. Saya sangka. Ya benda ini boleh bergerak. Dia boleh tarik kan? Boleh gak dia push rasanya? Dia kan Push ke tersambung. atas. Tersambung. Kalau kamu push dari sini, dia kan push balik juga. Dari bawah. Sebab dia tersambung Mbak kan? Bisa. Oh. Hijab se. Yang mana aja yang ini. Enggak parah. Apa saja yang tersambung begini, yang dimana dia boleh pusing kan? Oh. Benda ini dia boleh pusing kan? Dia tersambung begini. Mangga tu. Betul lah tuh. So, Sana untuk mangga. dalam case ini, sebab bentuknya dia boleh push, dia boleh pull. Ya, In fact dia boleh pergi ke arah mana-mana arah saja. Ya. Sebab dia kan tersambung. Which means that it depends on the situation. Okay, reaction by hinge, Oh, ini pintu kah? pintu ke apakah, apa-apa sajalah ya. Tidak yang selukis sekarang nih. Kalau dari Simbol atas pintu, Boleh Pintu kan se? boleh pintu, boleh rod, apa-apa aja. So in this case, dia special sikit, dia Oh, boleh nampak pull. sih. It can be push. In fact, it can be in any direction. Bergantung kepada ada apa daya lagi lah di dalam situasi tersebut. Resultant. Tiba. Okay, ini satu case spesifik lagi, three forces. Ini Macam juga almost the same dengan sebelum ini.
Tapi dia ada special lagi sebab kita sedang cakap 3 forces tapi pada satu rigid body. Yang sebelum ini pada satu point mass kan. Okay. Kita bayangkan apabila ada satu benda begini dan kita applykan 2 force which is not parallel, apa akan berlaku? Kamu push ini, kamu push ini, lalu kita Ini- sambungkan, Batu kan? Opposite. dia akan ada satu net force kan, Iya. which Tengah-tengah. around here lah kan, Situ net force bisa. P Apa dari sana? plus Q. Enggak, kalau kita ada 2 saja, satu P, satu Q, ke arah mana? Tengok yang mana kuat. Pasal dia punya net force ke sana. Oh, okay. I think my angle not very cantik. Oh iya, tengok katusnya asing. Lebih kurang lah. Yes, kali lah begitu. Apa lah? Dia ikutan. Dia kan bergantung kepada magnitude juga kedua-dua. Iya, yang mana kuat ke arah itu dia. So bolehkah kita balancekan ini? Segitiga. Eh, How are we going to balance this? In order to be in equilibrium, kita mesti ada satu force yang sama magnitude-nya dengan sama hasil dengan dua-dua. P plus Q kan? Ah. Tapi bolehkah kamu, contohnya tadi kan, bolehkah kamu apply dia di sini? Tidak, macam tidak. Adakah dia akan equilibrium? Tidak. Tak kan? Kamu mesti apply dia ngam-ngam pada titik yang G-nya di mana? Kan sih? yang P plus hasil Q. tuh, yang hasil G-nya tuh. di mana, in this case doesn't matter. Doesn't matter because P plus Q Di lantai kali. menghasilkan yang ini kan. Ya. So untuk equilibrium, you must apply a force which is equal in magnitude to P plus Q, opposite in direction, dan juga ngam-ngam kepada titik yang sama, pada kedudukan yang sama. Bermaksud kamu punya R, Apply apa tuh sih? there's another force lah. Another force to cancel R out. to cancel out P plus Q. The result of P Tapi plus Q. opposite direction tak kan? Opposite direction, and Yeah. also it must pass through that same point. Sebab kalau dia tak pass through the same point, apa akan terjadi tadi? Dia akan kapur, dia akan berputar. Okay. I see. So yang ini macam tengok segitiga dia lah. Tapi dia punya konsep lain sikit. What we know is that the R must pass through the same point as the other lines of action. Maksudnya ketiga-tiga daya ini dia akan melalui kepada titik yang Sama. sama. Eh, Titik yang sama. Untuk rigid body lah. Kalau untuk sebelum ini senang je kan kita Segitiga. directly draw kita punya triangle kan. Okay. So this helps us apabila kita tengok situasinya, but of course banyak syaratnya. So all lines of action, maksudnya setiap force itu must pass The same. through Eh. the same point ataupun common point. Tapi syaratnya apa? Kita sedang tengok situasi apa yang boleh kita buat yang ini. Lebih dari satu. Force-nya lebih dari Berapa force? lebih dari Tiga. dua. Lebih dari satu lah. Uh, Kurang dari 4. kalau 2 tak boleh. It's just 663. 663. 3 coplanar forces. Coplanar maksudnya pada sata yang sama, Oh. tetapi dia non-parallel. Sebab tadi pun kita tengok contoh tadi. Ada 3 forces kan? Coplanar. Tapi sebab dia tak parallel, dia tak melalui titik yang sama juga, tapi dia masih seimbang. Yang case tadi kan, Syaratnya lagi. non-parallel saja. And of course is acting on apa? body. Apa body? Rigid body. Hmm. Sebab kalau bentuknya berubah, lain sudah kan. Dan sudah tentu
Body kamu sekarang dalam keadaan apa? Rest. Okay, in equilibrium. Equilibrium. Body. Bentar, coba nih bagus. In equilibrium. Okay, so contohnya ini akan memberitahu kami di mana arah sesuatu reaction, terutamanya hinge, sebab hinge boleh mana-mana arah kan. Okay, so for this example kita ada satu hinge, kita ada satu rod, bermaksud dia ada W, dan kita ikat dengan satu tali. Oh, ini dinding kan tuh. Oke. Nah, sebenarnya boleh gambar pun begitu kan. Tapi biasa gambar mana kita ada benda ni kan. Okay, so we know W going down. We know tension Tension is Ke going dinding. Ke Ke atas. dinding. So di manakah satu lagi daya? Sini kan. Iya. Tapi di manakah arahnya? ke semua. Ke Okay, so yang ini kita tengok dia three coplanar forces, dia non-parallel acting on rigid body in equilibrium. So kita tengok ketiga-tiga daya akan melalui titik yang sama. So T dan W kita panjangkan dulu. Okay. So bermaksud yang ini Ke sana. akan juga melalui ini, tapi dia ke arah mana kamu kena tengok dia punya logik. Logik dia ke sini. Tidak sana. Tak balance kan kalau begini. Tak mungkin dia balance. Bermaksud dia sebenarnya di sini. Iya. Reaction. Suka dijangka. Sebab dia kena apa? Dia kena menampung Ini supaya apa? macam mana nampak ni. Dia kena menampung yang horizontal punya weight. Walaupun separuhnya ditampung oleh T jugalah kan. Itu kena tampung tu. Oh ya, Pada masa sama T ke sebelah dinding. Walls. kiri, Kiri. so kamu kena ada horizontal ke kanan. Horizontal tu. Iya, sana. Iya, Tak boleh garis panjang lah supaya. Panjang apa? tidak apa-apa boleh lihat. Bekerja sama lah nih kan. Manakala kita gantung gambar tapi sengit. Ubah. Kita sengitkan, which means there's a T1, there's a T2. Gambar bunyi. Frame. Maksud dia W dia mesti juga melalui kan? Iya. Which means that gambar saya pun macam From here. Kasi panjang masih. Jadi tengah sih. tak simetri bahasa punya gambar. Oh, sepatunya dia simetri kas? Tengah-tengah. Tak pala sa. Yalah kalau objek itu uniform. Udah peranggap lah, menganggap dia. Pura-pura lah di tengah. Terus sini pura-pura. Ingat jangan terkeliru panjang tali tidak mewakili tension. No? Dalam kes ini siapa lebih panjang rasanya? Yang tadi tidak. Siapa lebih tinggi tensionnya? Pendek. Panjang. Harus Macam T2 kan? T2 lebih tinggi kan? Pendek, tensionnya lebih tinggi. Kalau kamu lukis dia punya triangle nanti kan? Ya, begitu. Macam mempengaruhi. Oke, sama juga yang ini. Ya, ini satu rod T1, T2. Tidak kan. Alah, jadi mana kita cari titiknya? Titik dia bertemu. Panjang kah? Iya, panjang kan. Panjang kah? Wah, ini mana lagi tinggi tension? Maksudnya W dia pun panjang. akan Panjang kan. panjang kah? Kau tanya aja Ros. Ros, kau tanya aja Ros. Nggak boleh kau tahu sendiri, mesti dia tahu juga. Biasa dipanjangkan. Yang weightnya tu lurus kan? Lurus ke bawah. Plan lah. Iya. Oke, so contoh kita ada satu rod W ke bawah, tensionnya 80, find R. So where is R? Kita buat kasih panjang. Panjang kasih dia bertemu, Dengan T. pertemuan. So A pada hinge bermula daripada hinge melalui titik itu. Ya. So kenalah ke Kenapa mesti dari hinge ya?
Kenapa mesti dari hinge tuh? Dayanya dari Ya, hinge ya. apa lagi daya? Dia kan tersambung pada hinge. Itu bisa saya cari. Tapi kalau ada dia daya A kan, which means we need the angle lah. Yang tidak sama dengan angle yang root itu angle R. Oke. Oh, dia punya daya tu daripada weight ke R. Daripada Weight R. what do you mean? Kan ada yang vertical tu sir. Oh, sudutnya. Sudut Boleh. dia. Tapi sekarang how you gonna solve? Ada 3 non-parallel, Sayang. 3 non-parallel vectors. Triangle lah, betul. Sayang. Triangle Sing. C, W, Ya. A. Dia saja. Is it in sequence? Coincidence. Sequence kah? T, W, Iya. Ya. A. Itu lebih ada sedikit lagi dari lain. Ini senang je lah kan? 80 ke 60. Find the R. This one is 18 Newton. TR. You can find the R. 100. Cos. Cos kan? Wih, Mana ada yang apa ya? Yang ada Guna hypotenuse. Hypotenuse. So 100 Newton barulah kamu guna Sudah banyak. base theta sini kan ataupun ialah sini juga. So tangent. Tangent 60 over 80 over 60. 100 Newton at 53.1 from the horizontal ataupun from the wall lah. Horizontal. Vertical. Kan? Vertical. Sorry. Okay, itu pinggiran. Kadang-kala dia mau tahu arah dia aja. Tak apa lagi tak So? beritahu horizontal From the wall. From from the wall. Hah? Arah satu arah aja, mau berdua arah. Okay, next tangga yang letak atas dinding. Kenapa dia tak jatuh? Ada Sebab ada yang menampung. iya Apa friction yang lagi. menampung dia? Ada friction, ada beratnya, ada anu. Iya. W di tengah-tengah, Ada banyak. tapi di atas lantai dan juga di atas dinding ada apa? Normal reaction. Normal reaction anu F. Normal reaction. Kalau kamu tengok begini, Belanggar sir. bukan masalah berlanggar. Is it possible for it to be balanced? Yes. Balance. Bolehkah dia balance begini? W ke bawah, A flow ke atas, kemudian ada satu A Kalau yang begini- ke kiri. Saya rasa boleh sir. Kalau begini setidak Jadi siapa yang balancekan yang sebelah sini? Kalau saya rasa Saya rasa sir. dia anu Semua nih dirasa. dilerai nih sih. Nah, kamu lerai pun masalahnya there's no way for this to be balanced loh. Why? Why sir? Siapa yang mau balance ini? Iya. Ada lagi There is a horizontal force to this side. There's nothing to balance it. rough flow kan. Friction. Friction. Yeah. So maksudnya kalau smooth flow dengan smooth flow tak mungkin sesuatu benda boleh Yeah. berdiri begini. Iya betul sir. Okay. In fact what happen ialah rough flow ada friction ke arah mana? Ke belakang. Ke arah dinding. ya karena Okay. Tetapi sebab kita Oh, mau ya, lukis begini. ini kan, kita mau lukis ini. In fact, dia Dia ada ditempel normal kayak reactionnya dan dia juga ada frictionnya di sini. Sebab kenapa ke kanan? Sebab dia Sentiasa menantang arah Sebab Sebab dia ada reaction. bukan reaction. Sebab tangga ini akan cuba bergerak ke kiri. Belakang. ke Okay. ke So anu, ke dua anu. ini
Dua ini ditambah akan menjadi reaction yang akan Di tengah-tengah. melalui Melalui titik ladder. yang sama oleh dua-dua itu. Bermaksud dia akan begini. This is your R. Reaction lah of the fruit. Oh. Okay, so mungkin ini R1, ini R2 lah. Oh. Tapi kalau dindingnya pun rough, gimana arahnya? Arah Mesti dia ya. Anu pula di sini. Dua-dua Rof. punya- Arah dia punya apa sih? Arah dia punya Friction. reaction ataupun dia punya friction. Ke arah Kan sekarang dia mau ke ke arah bawah. jisim tuh sah. So Jadi ke atas. ke atas bermaksud yang R ini akan ke Sana. arah atas sana. begini melalui satu titik W. Ada titik. yang juga akan dilalui oleh R1. R1. Very good. Baru dia balance. Baru dia balance. Yang Salah. Okay, try another two example. Just throw the direction of your R. Dia punya arrow juga penting, bukan saja dia punya angle ke arah mana. Okay, W, tapi W-nya di luar sini. Tiba tidak bertemu. Bisa lebih. Tak bertembung T dengan W. W tidak bertemu dengan T. Sambungkan, panjangkan. Ya. Bisa. T-nya tuh ke bawah, di bawah. Kalian tidak. Di bawah. Iya, benar. Tapi A itu ke mana? Ke kanan ke menuju titik itu ke Dia menjauh ini dari titik itu? Teman jauh sih. Mama jauh kah? Enggak tahu lah kayak Allah kan. Kalau kamu tengok menjauh, mungkin gak dia balance? Mungkin gak dia balance begini, Bisa lah menjauhnya. kan? Dua-dua ke kiri, kan? Yes. Yeah, possible. Okay, it should be like this. So dari segitiga naik, turun. Turun naik turun. So dia akan ke arah bertemu. Ke yang mana ini? R itu. Sebab tiga daya bergerak ke titik pertemuan yang sama. Tensionnya. tension tu sebenarnya dia punya anu ke atas. Ya. Dari. From. Itu kita panggil dia lines of action. All three pass through the same point. Tension maksud tadi itu menarik dia dia ke bawah, A-nya menolak dia ke kanan dan juga ke bawah. Dia bergantung di mana T dengan W itu sebenarnya kedudukannya. Yang ini F tu friction cost. does not matter. Daya pun boleh. Sebenarnya satu daya macam tension juga ataupun satu orang pegang lah begini. Oh, dipegang. W Kalau dipegang terus ditahan. ditahan pun boleh, ditarik dengan tali pun boleh. So, panjangkan.
Panjangkan W ke panjangkan F? Panjangkan F F. dan R. So A Ke bawah juga. Ke bawah sih. begini. Hati-hati. Tidak sih. Tak balance kan? Mana boleh dia balance begini. Udah mau ke atas. Dalam case ini that's why Oh, ya, itu hinge kata dia saya. boleh pada mana-mana arah bergantung kepada daya-daya lain. Boleh Kan? Kalau dinding tak boleh. Tapi kalau dinding, if this is a ini satu dinding, kamu letak sesuatu begini, Paham? kamu letakkan daya, kamu letakkan W, there's no way can be balance. Sudah tentu dia jatuh. Boleh tak? Ya, betul. Sudah tentu dia jatuh because even if you have friction here, Sudah ada daya tarik. there's nothing to balance this one. Cuba letak manusia dulu. Tapi dia ada R lah kan. R. Ya ini sebab dia hinge kan, A ni boleh mana-mana arah. Kalau dinding saja begini tak mungkin dia balance. Okay. 3 more question. Itu sedarah Yang mana? yang saya lukis tu. Yang ini? Enggak, yang sana tu. Yang sepadan. Sini. Ha. Dia draft pun tak boleh. Tak boleh. Tak boleh juga because there's nothing to balance the F tu. Ya, ada daya. Because you can only push, you cannot pull. Dan ini dua-dua dia ambil dan Nisa, ini dan ini. Dulu sabarlah. So, hinge, the hinge Atau is itu useful lah. Okay. Nomor- Next. Okay, di sini dulu. Ada masih ini. Ini lebih kurang sama, hanya dia lebih banyak. Sudah mereka kami sudah catat kita dari tadi. Atau bagus kita redraw dia punya apa? Dia punya free. Satu line. Ada apa force di sini? Boleh kali. Oh, Ada titik A, B, titik B, ada titik, ada jisim P which we don't know, Ya. Mesti saya cari nih kau tengok. MPG Oh, gini. at the distance of 10 cm. Apa lagi? Titik di B ke atas ke bawah? Hah? Di titik B. B. Dia punya tikas ya? Ke Tinggi kan? atas. It Ke atas, do we Ke know the atas. value? ke atas. No. We don't know. Tak tahu. But- Tahu sebab 4G. dia sebagai 4G. Alright. Oh, yang 5G. And don't forget dia punya rod sendiri. Body kan. Di mana? Rod. Rod sendiri 2G di mana? Tengah-tengah. Mana tu G? Rodnya sendiri. Tu berapa? Oh, 2 kilo. 2G dekat So 2G. 2G at a uniform rod 100 cm so be 50-50. 50-50 so 50 10 40. yes. Okay, there is still another force at A, which we do not know the direction, but can we deduce A-nya macam mana in this case? Ke kanan ke kiri ke atas ke bawah ke ataupun dia ada angle? Ada yang Ada angle. To balance apa? Dia perlu balance apa sebenarnya? Balance. semuanya Semua ni vertical kan? yang Ada tak horizontal force? ya kan. Ada tak apa-apa horizontal force di sini? Sekejap.
Macam Tiada kan? tiada. So A-nya pun tiada horizontal komponen dia. Jadi dah ada angle lah. Tapi atas ke bawah? Atas lah kan. Kejap tu G. Boleh ke ada ke bawah? Nak kita tahu G sim ke bawah. Bawah. Di bawah. Jadi nak macam Nak kamu tengok saja. Is it possible for it to be balanced? tidak. Ke atas. Makin anu. Dia akan berpusing kan kalau begini. Ya. Resultant force boleh zero kalau begini, tetapi dia akan berpusing. So in this case, it has to be here. Okay. Okay, maksudnya yang hinge itu kena tengok situasi ya. Yang ini kenapa tak boleh guna contoh teknik tadi lukis? Tak bertembung. Satu dia tak bertembung sebab dia non parallel. Ya. Lagipun dia lebih daripada 3 force. So for A, what are you going to use? Are you going to use force? Or are you going to use moment? I think Moment. Bukan force lebih senang tak? Hah? force last Ada Masalahnya force, bila force ada Ini dah ada dua situ unknown. nah. Ya. So kena guna moment. Moment about what, which point? A ke B ke center B ke? kosong. B kita start kan. You start at B. Yeah, B. You see and the same thing because you don't have RA and you don't have MP. Ya pula. RA lah. A lah, yes, FA. Faham kan? Sebab kita tiada RA kan. So kita choose point A lah dan tak melibatkan RA. Untuk So dapatkan boleh lah MP terus tadi. dapat MP. Alright, good. So total moment about A. Okay. Solvekan dia. Remember nanti positif negatif itu penting lah. Dulu ini 50, ini 100. Ya, positif negatif ada tengok. Ya, tolak RB, tolak 2G darab 20. Tolak RB darab 100, tolak 2G darab 60. rasa bisa ada. Apa? Aku tekan balik. Yang MPG darab 10, 2G darab 50. 50, Kan ini kan kita mau cari. 4G negatif kan? Ya. Kenapa Ya tak Allah, boleh? saya tolak 2G se. Hati-hati sebab yang ini, yang ini, yang ini kan? Hati-hati. Okay. So MP 30. Lepas tu B barulah guna semua horizontal kan. So sigma FY equals 0. Okay, yang seterusnya uniform rod hinge smoothly kept in static equilibrium. Sekarang masalahnya dia ada satu angle kan. Ya. Nanti kan dia mempengaruhi. Akan kita lukis besar sikit. Masalah dia di hinge di sini kita tidak tahu kan arahnya. Walaupun kita boleh guna yang segitiga lah. F di sini, G ke bawah. G di tengah-tengah lah kan. Okay, sebab dia uniform kan. So sini 7. Nah masalahnya dia tak bagi panjang. Panjang apa? Panjang rod ini. Kita anu lah. Sambung titiknya tuh. Kita tahu dia di tengah-tengah, letaklah 60. hmm, 60. length X. L X L lah. L lah. LL. Kan sebab kita tahu Atau di L. tengah-tengah. Okey. Tetapi juga boleh ke kita letak draw triangle?
Iya, kenapa tidak terus begitu sih? Masalahnya sekarang dia mau apa dulu? Theta. Theta which is this angle. Bukan theta kamu punya R. Ada kaitan kah? R dengan theta. Tidak. Tapi masalah kita belum ada R. Tapi macam boleh dia Ustaz. Kalau tidak A tidak ada kan, so kita pilihlah titik E kan, supaya dia tidak melibatkan R. Reaction. Kosong lah tuh kan. total momen kosong lah. Hanya hati-hati macam mana kita mau ukur dia punya D. Adakah L dengan 2L? Balik ya. Kalau kamu tak nampak begini, kamu tengok lukis balik. Titik L kamu dengan adalah di 2. sini kan? L dengan 2L. Kan? Yang 2G itu di mana? 2J dekat L. Sini kan? Ya. Macam mana kita ukur jarak? Begini. Garis dengan titik. Garis dengan titik, bagaimana kamu ukur jarak? Begini kan? Ya. 90 kan? Ya, so be careful. So macam yang ini sebenarnya Panjang jaraknya kan? macam mana? Panjang kan. Panjang kan sini sebenarnya. Yang bukannya L tapi ada kaitan dengan L dengan ada kaitan dengan theta. Sorry. Okay, you try first. So kita buat total moment about A lah, equals to 0. Okay, cuba berhati-hati. Jawapannya yes 45.6. Okay, so berhati-hati. Yang paling penting itu dia punya distance. Okay, so kalau tak nampak, sekali lagi lukislah dia di apa? Titiknya, titik E. Sekarang daya kamu di sini, kan? Bermaksud distance-nya adalah di sini. Untuk yang 2G, manakala yang itu aksesnya begini dan dayanya di sini. Bermaksud kamu akan buat begini dan inilah distance-nya. Okay, so total moment about A yang 2G akan darat dengan distance-nya ini, yaitu L sin theta. Manakala yang 10 darat distance-nya berapa? Sini tu L kan? Sini theta kan? Cos. So 2L cos Gambar. theta. Lepas tu kamu letak jadi di A, kamu bayangkan yang 2G akan pusing ke ikut jam, manakala F akan lawan arah jam. So tolak sama dengan kosong. Okay, so just solve lah. Okay, yang bahagian kedua, kamu mau guna, bolehkah kita guna triangle? Boleh. Ayo. From wala. Okay, kita sudah memang dibagi kan. Mau guna triangle pun boleh. Sebab tiga apa kan? 3 daya. 3 daya. Tapi jangan terkeliru dengan theta lah, dia bukan theta. In fact dia sebenarnya di mana? Sini kan? Sini kan? Iya. Sini kan? Ya. Okey. Betul. Ataupun kalau kita guna XY boleh kan? Kalau kita bayangkan, kita tahu dia sebab ini senang, dia ada berapa komponen? Kita tahu dia kena balance yang 10 ini Dan horizontal, dan dia juga kena balance yang 7J. 2G ini. So boleh juga kita buat begini, kita anggap dia punya A ada 2 komponen. Satu untuk Atas. balancekan 2G ke atas Dan ke kiri. dan AX ke bawah. Lepas tu kita combine balik pun boleh. Okay. Sebab AX kosong, sigma AX kosong, sigma AY kosong kan. In fact kalau begini sudah tentu AX adalah 10 dan AY adalah 7. So macam mana cari balik dia punya apa?
Lukis segitiga. Lukis segitiga dan juga Tut, Pythagoras. Manakala angle-nya Kembali begitu. Pythagoras jalan kan Terus Rxn bukan nempel di in this case sebab saya sudah lukis arahnya kan. dapat lah degree-nya. Apa yang lagi begini? 90 sudah. Mau keadaan juga rupanya. Dulu masih bisa tengok garansi. Alright. Okay. Tapi alpha kita mau letak mana? Sini lah kan? Yes. So ini kan? Usually. Kita letak alpha. Usually. So sama dengan 22.0n alpha sebab kita nak mau theta dia sama dengan theta tadi. tak sama. Tak rasanya dia akan lebih kecil. Cuba cari 10 bahagi 19.6 attention. Okay. Kenapa? Boleh lah. Walaupun dalam case ini boleh guna triangle, tapi kalau case-case lain tak boleh guna triangle pun boleh guna cara ni. Kan cari horizontalnya, verticalnya, baru combine balik. Mana lukisannya tu? Lukisan apa? Oh, from wall. Oh. Kena cari mereka nilai alpha. Why? Sebab dia tanya reaction. Reaction is a force. So you must take the direction. Yes. Gunakanlah senang. Reaction is a force. Force is a vector. So whenever they ask for a vector, you must take the direction. RY kita tadi berapa? Sarwa saya jumpa kan. Lama sih. X. Tentu tak? Oke. Tentu tak? Tentu. Tentang bagi sebelah. Sebelah. Tentang bagi sebelah tentangnya X10. Masih udah nampak tadi kan? Masih. Masih ya soalan itu. 27. Oh, bukan sedikit lagi. Belum cari. Kalau kamu tengok logika, kalau kamu guna triangle, dia akan lebih kecil ke lebih besar. Okay, you go through here kan? Sini A nya kan? Yalah, angle-nya lebih kecil daripada theta. Tapi dia bukan sini kan, sorry, dia sini kan. Ah. From wall gitu. From Cuma mana juga, tuh? from horizontal juga, from vertical sorry. Mana? Sini lah. Perlu kau cari alpha dan From vertical kan? From vertical. Nah, Atau from wall lah, sama juga. Ayo kita bisa macam Wall mana kamu dia? kan vertical. tapi perlu cari alpha untuk nyatakan Direction dia. jawapan. Di sini kan sudah punya nanti kalau dilukis. Ah, Nah ini wallnya. iyalah. Wall lah vertical lah. Tapi bertentangan. Jadi wala. Di sini dia ini kan dindingnya sudah. Kira begitulah. Kira sini jarak sedikit kecil. Atau Ke- from vertical lah, betul kan? Hati kalah. Kalau wall nanti macam mana? Dindingnya tuh macam dia dah. Oh juga sebab dia kan ke belakang. Iya, nah di belakang. Dia menuju ke dinding. Dia menuju ke dinding. Dia menuju ke dinding dikira dari dinding. Sorry Dija. Oke, yang next one lukis dia punya apa? Forces nya. Thanks. Berapa jawabannya sih?
Itu dah tarik. Sudutnya 22. 22. 27. A-nya 22. 22 pun poin kosong. 27 degree from Mana sih saya dah bisa kalau pergi wall ni. Yang ini di wall dan juga di smooth wall. Right? Jadi tiada friction pada wall. Lepas tu dia ada letak satu benda di situ, smooth pad untuk menahannya. Ai. Ai. Boleh tak balance? Di mana sebab baik? Ini satu benda, Pak. Satu benda untuk menahannya. Apa tu? Ada jisim kah? Macam satu, kamu letak satu pen di sini, Bang, menahan dia supaya dia tak jatuh. di mana sih? Dan di situ tu. Ben. Pen. Apa-apa sajalah yang macam satu pin bah di sini. Pin. Hati. Sebab sepatutnya dia akan jatuh kan? Tengok Iya. dulu. Dia ada sini Ke atas sana. 1G. Dia sendiri 2G. Lebih kurang di tengah-tengah lah kan? Teknik macam di bawah. Dilekat kah tu? Tak menahan. Menahan je. Menahan. Pada dia melekat pada wall. Dia melekat pada wall, dia menahan dia. Iya, menahan. Sebab kalau begini dia akan jatuh kan? Maksudnya di sini dia akan ada normal reaction lah. Lagi, tapi dia smooth. Jatuh langsung. Tak smooth normal reaction surface. Smooth kan? Sini lah kan? Iya. Balance kan? Tidak. Wall Tidak lagi? Wall. Wall pun smooth. So arahnya Oh, semua. wall begini. Dia ada friction. Hanya ada normal reaction. Nama Sana, reaksinya ke sana. Ya, sini. So maksudnya ada R. Jadi rod tu akan ke bawah lah. Kejap kita tengok boleh tak balance. Ini AE, ini AC. Ada tak yang daya menahannya ke atas? Yang kalau dikasih panjang itu kan nggak boleh. Cukup ke RC itu teman-teman? Kasih panjang tak boleh sebab ada 4 daya. Ya. RC itu cukup sudah kali se. AC itu ada komponen ke atas kan? Ke atas dan ke Boleh. kiri. AC ada komponen ke kiri, AE ke kanan. Boleh balance. Tapi mas saya tidak paham apa tuh RC itu. Macam mana dia boleh melekat? Melekat lepas tu dia menahan. Tak, dia letak saja satu benda. Macam kamu letak jadi di sini lah bang menahannya. Letak batu kah? Contoh kan kalau Kenapa letak jatuh lah batu baku tu? tekan, Tak baku lah, tekan. maksudnya. Atas Oh, dinding. dinding tu ada lagi dinding kat ada sana. dinding belakangnya. Oh. Okey. Nampak. So kamu tengok mau kira guna apa, mau guna horizontal ke, vertical ke, moment. Terpanjang. Moment lah sir. Cubalah. Tapi Cuba. moment sir. Mesti ada Moment panjang. Itulah tu. Ya, panjang bola tak dibagi. Force lah sir. Cubalah. Vertical ke, horizontal ke. Tak apalah, nanti juga guys. Kalau force pula macam mana tu? Lupa sudah. ya kan, Tiada kita apa-apa. pilih arah tu. Kalau force horizontal punya total 0, Oh, ya. vertical punya 0. Komponen pun 0. Astagfirullahalazim. Kalau tak nampak, seset memang juga slow list. Sini yang 30 kan. Iya. Lepas tu pergi tu 30. Iya. Nah, minus Dari sini. Sini 30, are you sure? Yes, sir. Bukan 60 kah? 60 lah. Itu di sir. Sini 60. Why sir? Oh, Kan 60 Guna max, dua. guna max, guna max, guna max, guna max. Oh ya, 6. When you're not sure. Hmm. Ya, betul. 30. Lepas tu di mana Dia 60? vertical kan? Okey. Kan anu dah sir. Allah Akbar. Di atas ni yang 30. Di situ 60. Nah, di sini di mana lagi dicari? Di mana bata yang dicari? 90.
60, cos 60. Nah, cos 60 ialah Sin 30, sin sama 30 juga. juga. Itu yang salah. Oke, langsung.